Guru dan kulai kalak nang tenang je pun oning kada. Sekiai silain pun kojok posang. Bah. Are making tak tahu mambu je. Akan beda cetat tahlil. Reken tengin apa tahlilan. Tak kun panjenengan tengin aki kereng sia tahlil. Coba pemimpin tibi ban. Isaku gempang apa? Mun tak pah posangan ke kepi. Making tak tahu mambu ya. Si masyarakat kakak pimpian, si begini bobo nih, lacu ngoncur, lacu atuat, apa saya tak kelakua, gula gila, ya Allah, yang lah tak tahu beda, mon mangken nih, mon bagian kata murah tahlilan banika, lacu pelro, mon segi buru remapan, kolhu telokale tak orang, salah dia, on laut. Lagi, anak pemak kolhu kotu beda karena reng maca kolhu kasak sakalian pada bensi maca Quran sapertelon mun telokale berarti hatam gula ban banjir sanika guru penguk muang lain langsung pas mari salawatan hasbunallah wa ni'mal wakil sambin mak tadi kiai kira mun ruka buru ya keluro are kan tuan rumah pada beleng aja tak ya ke keluro. Are beni urusan tengin teng are pada rogi dia. Keluro mayu muncet ke puru je antara lako jadi ya kana. Cek ke pisang kupin ro, pacimet ro. Agak kelur ah. Ai tetap. Al-badru alaina ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabila kean rampah ini anda tak saja moga-moga kalaban barakana salam ajawab salam panjenengan sateja sehadir di tempat kadinto malam mangken tanpa terkecuali kemoga Allah sateja pada tiareng selamat nandang itunya langkong-langkong pagi alam akhirat Andre ne pareng nate tireng selamat amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad duka lebih ini anda jawab. Hari apa sih kacacaro? Mana bisa pertama dan gula tak mempermasalahkan karena memang tidak ada masalah. Ambiana jawab, alhamdulillah, tak jawab, tak masalah. Ampun apa? Karena ampun beda saya jawab. Karena jawaban salam banika fardu kifayah. Beda ke seorang bayi saya jawab selain ni kecokop. Tapi Nabi sebut kanjeng Nabi gulaban panjenengan merang. Tak maca salawat nika benar-benar masalah. Kenapa mai kocak benar-benar masalah?
Karena orang si tak maca salawat nalikana mireng asmana Kanjeng Nabi dikhawatirkan orang banika melarat si masuk ke surga. Melarat si masuk ke surga. Dan gole yakin seyakin-yakinnya tandretan sebedai tempat kak dinto satu jenah mak boleh sebagus sampai sebucok sagale cek terona dan gulaban panjenengan banika abalia boleh kabengko aslina si hanya meswar sarga keng mungkin karena ampun tak biasa sesaing kena jawaban solawat untuk mereng asmana Kanjeng Nabi ini sampai terlewatkan. Tetapi dan gole ulang na boleh malai gampang masuk surga sedajana amin Allahumma on. Salatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Allah ta'ala aidan fi ayatin ukhra wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariq al mutaghawwith al hadis atau kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin amma ba'du. Hadaratul kurama, para alim ulama, para masyayikh, khususan para habaib, nakhussu bidzikri sesangat abtina amul ja'aki selerepon semulja Al-Habib Alwi Al-Baiti jukanan sesangat abtina amul ja'aki selerepon semulja Kiai Haji Abdul Hayy jukanan sesangat abtina amul ja'aki selerepon semulja Kiai Haji Aishi tersedejah para masyayikh sedejah para kiai para reng alim selain siaptina tak ko bisa nyebut asma-asma agung pontong bersetongah banyak reng alim sehadir tempat kak dinto malam mangken cek teronah abdina nyebut asmana para masyayikh cek terona abdina nyebut asmana para reng alim para habaib namun keterbatasan pangauningan abdinah deka asma-asma beliau sesengkena abdinah tak bisa nyebut asma-asma agung pontong bersetongah arepan mi pola kalaban dan kulaban panjenengan sering nyebut asmana reng alim
nyebut asmana para habaib sabak nanang ibu nada mi pola dan golaban para panjenengan zata jemireng asmana reng alem asmana para kiai para habaib sebut nanang ibu nada na acara mi pola pakki nanang yalam akhirat para masyayikh para kiai para reng alem teti pengawal dan golaban para panjenengan zataja dan golaban panjenengan abinggengi para masyayikh abinggengi para kiai para rukuru kantos nocuh dak ka tempat saikeridoin sareng ajunan ebon Allah engki bani kaswargana Allah amin Allahumma. Namun begitu tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sesatejana sangat abtina amul jaeki tercukan sangat abtina nak dimaki aparatur pemerintah baik sipil maupun abri utama epon ibu kepala desa Tambak Agung Tengah selarepon simulja Ibu Hajah Rahatin Zainal Arifin secukan ampun hadir tempat Kak Dinto malam mangken beserta perangkat-perangkat desa epon tercukan wakil dan golaban para panjenengan sateja seampun mewakili dan golaban panjenengan nang pemerintahan Kabupaten Sumeneb beliau sejukan ampun hadir tempat Kak Dinto malam mangken selarepon semulja Bapak Haji Zainal seampun memberikan nasihat dan golaban para panjenengan zataja wejangan dak katan golaban para panjenengan zataja seampun lastare gelak panikah muka-muka bebulangan seampun sambayaki sarang beliau antren tetia ilmu sebarokah manfaat dan golaban para panjenengan zataja amin Allahumma. Sebetan gula amul jaeki teman-teman jamaah salawat al-Banjari al-Huda main HP cong ada saya main HP ke seorang jaman selain ambuluna engkau abidatu can mayu anuro iya udah dengan video main game kok isu tak kenal apa mayu raja cek lecek lagi bagus mapan penampilan bagus gebrakan bagus cek bau-bau boleh sementara mangken banika manabi ngimuti masalah Banjari banika banyak se overdosis pon overdosis benih jan semak kanjeng Nabi malah jan cemot benjan jauh dari kanjeng Nabi tinggi nika mangken panika mon semangken nika nyaman alhamdulillah dan gulang ngidingaki mulai dari Bunada sampai Kebun Budi malah sampai napanya mana sebelum acara ikan tang panika beda setong lagu sangat memukau nyaman ubes tinggi antren tak sampai yoba pada ban ke atas mun ngocak ke barat ke timur tak kok curiga pada ban ke atas mungkin banyak sesalbut pun laju tak kaprah nenggi laju benih Banjari laju sepada tanda pada ban orkes dak bitana sampai berani keangkui atari tas panggung. Jadi moga-moga al-huda antaren pada banyak mana antaren tetiap itu ongku. Amin Allahumma.
sebutan kaula amul jeki seteja para undangan, para tatangkeh, para tantretan, baik sesemak langkong-langkong sejauh, baik lakean pun juga binian. Binian ki beuh monola cacar. Lagian haram lebur kok sepak neneng daya. Magela tak ngerti neng daya. Lah si penting neng ara gelur. Ari keneng berarti anika ampon anak penyaman nak dimaki nyaman. Ikal mi pola neng agana katerima ka Allah tinggi. Oh bini ane tak bisa je. Caca malu. Elakar kapra ada bara ada temor. On bini anika kecuali ampon medem. Pon medem mata panika alias tedung puru tak abu dabuan keng mon ki melak lopot acaca akail tak buang keng kelak berdesi tak acaca ke kapi kelak ewok ton penata acara ki puru ngulok salam takok ngara kau penata acara esep kapi tinggal bagi nagula ada tempat mana aja wah sekadima dan golaban berapan jenengan sateja ampon bisa hadir tempat kak dinto malam mangken madengaki ka estuan dan golaban berapan jenengan sateja dekat tuan rumah sekeluarga dan gola yakin sehadir tempat kak dinto malam mangken antara sehadir sarang tuan rumah kak dinto keng karena pada andi perasaan estoh pada andi perasaan imbah antara setong kasetong andai kata tak keng karena estoh cek saking seiyundang atau besingundang mangken bermasalah yak tena tak kira iya idin nama ngebes jadi ke kapi kana dua arah apa makita iberiin drone-dronan daya coba penyingke ajiri benih antara ngaci mana nang daya ke kapi engkau tak antara mikirin jadi ya neneng YouTube berin pas sampai ngangkui sadok neneng daya esangkuin beda serangan iya pada bayi bandina mana nang daya pon iganggu ya are makin agan are terengentar sebutan kaula amul jeki tuan rumah Bapak Haji Ali sekeluarga sebutan kaula amul jeki sound system kebanggaan sebutan kaula amul jeki hadirin hadirat kaum muslimin kaum muslimat pendengar dimanapun anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah asyukur dak Allah dan gulaban paraban jenengan zataja malam mangken sareng ajunan epon Allah paringin kesempatan kanggo bisa hadir bisa along bolong nenengi tempat kak dintoh malam mangken sika dimakan hadir ban along bolong dan gulaban parapan jenengan zataja anika sangat rajah pahala nah dekatan gulaban parapan jenengan zataja muka-muka hadir ban along bolong dan gulaban panjenengan malam mangken banika antren teti amal sekataremah deka ajunan ebon Allah amin Allahumma along bolong dan gulaban parapan jenengan zataja malam mangken tempat kak dinto dalam setong acara sesangat mulja acara yang sangat dinanti-nantikan oleh keluarga dan gulaban parapan jenengan zataja seampon ngadep
mangkat kade atuluin dan golaban panjenengan dek kaajunan epon Allah. Acara malam mangken banika acara sesangat mapunga deka keluarga dan golaban para panjenengan sateja seampun ngadep deka ajunan epon Allah. Acara malam mangken banika sangat eka bunga ben sangat iantos sarang almarhumah Nyai Hajah Kasuma binti Su'id nepunga mangken banika acara malam mangken banika acara saibuare sika dima acara saibuare banika acara sekapraben biasa elaksana aki sarang keluarga seki odik badan yang yalam tunya baik kak dintona botona seki beda atabah orang sepona atabah teretana masteh acara mangken banika anika masteh babeda gibanika saya buare kebanyakan orang Madura banika sebagian banyak anika tenglah saya buare banika ngoca ampon lastare manjekin keluarga seampun mangkat dek kaajunan epon Allah. Banyak orang panika lepas tangan ketika ampun oleh saya buare montak le oleh saya buare anika kita mareh nyamanah cak epon sebagian orang sebedai sekitar dan kulaban para panjenengan sateja. Padahal para tantretan setan kula amul jeeki orang sing ngadep dek kaajunan epon Allah keluarga dan kulaban para panjenengan sateja orang sepo dan kulaban para panjenengan sateja anika se oleh saya buarena akatia almarhumah Nyai Hajah Kasuma panika bagaikan anika ki puruh cabut sianya menyapa karena perbandingannya odik neneng iya akhirat panika jauh katempeng perbanding mon penting ban kau di anetunya panika sajam neneng iya akhirat berempai ibu tahun odik neneng iya lam tunya panika tetigula ban panjenengan je pas ngocak cek mon lastare manjekin orang tua tretan Haji Ali sarang keluarga besar sebedai tempat Kak Dinto sengak karena almarhumah atau bereng sepona panika abid ki kau dien sebedai yang alam kopur panika anika bani urusan je sakecek muntak barca jejak dan gulaban panjenengan kopuran panika abid anika sampai are mangken sampai laku sadu malam tahun datang sampai ken hari kiamat anika pakun anya makopuran mulai dari Nabi Adam lamba sampai ken kiamat nika kopuran lagi engki mun gulawan panjenengan katon teng laule sare pas mare teng laule sebu pas mare anika je kaputona sarang keluarga dan gulaban para panjenengan sateja sebedaya alam kopur saya buare jangan jadikan terakhir kaangkui mabede kereman dan gulaban panjenengan debu Pak Haji Zainal gelak manabi orang alim manabi habaib manabi rukuru laju seta telok ni lengkap tong sadekah jeria cet lakar asadekah jeria akabai madrasah akabai masjid akabai pondok ilmu semanfaat eka andi reng alim ia cereki ke potra-potrena dan gulaban panjenengan make pon sete reng alim make pon sete kencer anak foto sebelein anika pakun meredek ka guru siampon depak kalam akhirat iki nomor telok waladin soleh ampun jelas munahan reng potra reng alim
Sedangkan dan kulaban panjenengan tabuna Pak Haji Zainal gelak ani kebanyakan saya tak miloh tetijak sampai lopot dari duaan kana umpama tina saya setong ya tak apa jangan Pak Haji Zainal ingin jarang mayukan aja batin songguna kulaban panjenengan ni kepada andi ilmu bermanfaat ke kapi tak harus andi anak gulaban panjenengan ingat malam mangken nih ani ka ngajarin antara setong ke setong na gulaban panjenengan ju toju ika anto ani ka beda siteti moret beda siteti guru setong na ngabas ka setong na panjenengan tikal makita andi anak tikal makita andi potra keng panjenengan mon beda acara ingat malam mangken panika sambil peraturan si paling mapan tikal makin neng luar panjenengan ngapiaki aceng leceng tenglah depak ke acara masepak makobes enggak nikah sehingga si beda yetina sampai niroh tenggana panjenengan maka panjenengan orang senero kenika kenjerna bagi ke panjenengan juga anggana kan ngastet mau nikah benih mulai ngetam laju ala kolayan ke kepi mun bagian ke timur mun bagian ke baran kan lah pada bayi lagi mulai ngetam maki tahlil napa laju neku hapi kepi kok kan tahu sambil alerek lah dia sangkun tak terus alerek aku lagi pakun alerek ningku kok bagian ampunten dan bagian tambah akung dari memuna tahlil janur manggana pada bayi ambu kalau mau tahlil kena lagi maneman jadi malam mangkin panika acara saya buare yang dikemas kalaban pan berempan acara diantaranya gibanika gelak panika acara pamausan salawat salawat ini kepon bagus pon lagi bunga mungkin ibu Haja Kasuma apa nih perak makin ken solawat baik kenjerna solawat nika aduh obesan nasi berdekasa tegi pas boleh tahlilan beda tahlil nai pimpin sarang habaib kela Habib Alwi Albaiti sarang Kiai Abdul Hayy kela manabi napanya mana tahlilan banika bagus lebur ko besatan gula atah lilinga neneng tambah akung tengah ni ko besar ikala tay santai ro mulai dari Fatihah na akol huun malak telokale goyo salah pun lawan qul huwallahu ahad Allahu somad mapan ngak ruah rengkona sebebe ke jama bidabid kelur ya tak oleh kena ongkur tahlilan semapan ngak gelak keruah panjenengan ingki mon bagian kate moreni kejat tahlilan bani kejat lakar ketiga dinto mungkin mon tada sing ngocak tahlilan ni ke berubah drastis man panjenengan mon jak saking oning ngalak perbandingan tahlilan sebedan nengi sampang ambian jak saking ngonceng kiai sampang insyaallah mun tak let-let cek gojen gulu mun tak pegelen ka kepi tahlil sampang ni ka maoning panjenengan Fatihana saos panika sejam kurang 5 menit aja caben ban coba mutiaki ke bagian tamperuan bian maan oke dan kaula oning tak kepok 5 kali dan kaula tahlilan genika lagi Fatihah apa ni kurang sekuni sejam bentah lilenah sejam lebih seperapat mun tak geler lagi wah mun Kiai Sampang Fatihah ambian mulai dari bun beren alam ke bun timur alam roh jo maapal jan kok marah arum mun tak king wali marah cek aduh gula kan tak mimpinan tahlil cek Fatihah mak takar ka guru noreng cek guru tibi kana benreng tuana guru dal jelek tak tahu lagi mangkana genika sabodona pesantren
Sebenarnya nang Indonesia re, laju iciciin ke kapi sampai ke besar ro. Sampai apa itu morong, lo tahu aja takar. Pokon merasa jam, enten nongku. Ni sampang, riberi ni yonceng kata potede aja. Nengi, kata potede aja, yonceng. Dan gula mator ke kiai, kakuru dan gula sebede pacung. Kiai, ajunan jak takar cet kiai. Beda pun apa? Kadinto rasana tahlilan, kadinto luar biasa deki kiai. Mada nikah, kadinto paling sekoni sejam tahlil na kiai. Masa? Aiki tadi pancing dengan takut tak kerja. Bener bang, sejam lebih. Sekuru dan kulai kalak nang tenang je pun oning kada. Sekiai si lain pun kojok posang. Bah, are making tak tahu mampu je. Akan beda cerita tahlil reken teng apa tahlilan tak kun panjenengan teng aki gereng sia tahlil coba pemimpin tibi bet isaku gempang apa mun tak pah posangan ke kepi miking tak tahu mambu ya si masyarakat ke kepi mbian si begini bobo ni laju ngoncur laju atuat apa saya tak kelakwa gula gila ya Allah ireng lah tak tahu beda mon mangken nih, mon bagian kata murah tahlilan banika, laju pelro. Mon segi buru remapan, kolhu telok kaleh tak orang. Salah dia, on laut. Lagi, anak pemak kolhu kau tu beda karena ring maca kolhu kasak sakalian pada bensi maca Quran sapertelon. Mon telok kaleh berarti hatam gula ban banjir. Sanika guru, penguk muang lain. Jadi langsung pas mari salawatan hasbunallah wa ni'mal wakil sambin mak tadi kiai kira mundur kaburu ya keluro are kan tuan rumah pada beleng aja tak ya ke keluro are beni urusan tengin teng are pada rogi dia keluro mayu muncet kaburu je antara lako jadi ya kana cek kepisang kupin ro pacimet ro agak gelur lah. Itu tahu lele belen ke siapa jauh. Enjak maksud daro, coba pikir ke panjenengan. Anika acara ni ke beni rancang seminggu 2 minggu, malah sebulan sebelumna, 3 bulan sebelum. Anika boni rancang benci ali bon. Ngonceng siapa, ngonceng kiai pasera Habib siapa, akan dimaan tatang keseyon juga. Mari ke kapir. Tinggi. Cek ngonceng penceramah sapaan anika temu lah ampun rancang kada anika ngonceng ke kaulah nika giburuan jama tauro ari la leng luar la cialila ngonceng ke kiai setepak ro maksudna king letak ngening ke kepi ngara ku tak bakun ke kergang kok mangkan je uang buang kana semak kana ongko lah baca kerja aja ukur lagi itu ya Allah dan kiburu dikasih yoce mangkan apa jenengan ore jareng masyarakat keking mun masyarakat ampunten gula ngalem nih gak tambah aku enten benih ngalem bolan beda panjenengan mi beda masyarakat si komplain sekali tahlilan ikalaon laon ngak gila nih bagus mun bagian kata murah jaga aja la ilaha illallah la ilaha illallah teku mun bagian kata murah mun tak pah ngucap Allah ya arwah la ilaha arwah tak baca aja mun bagian kata murah la ilaha Allah jadi berarti tinggal ngucap Allah ajari nyocu kiai malih tulian ya ambu kana oku lah ban salah putu dan segala makilah putu pokon cek cucuan kiai je oku lah arwah ngak gelak ro bagus lagi kengkun ereken bigu lejet mapan keng la ilaha illallah kalimat tauhid gelak telok pas ya bagus segala pente telok aslina tahlilan ni ke 100
Keng mau beri satos pas mau dilgelak roban. Rasana dia ontur ke kapir. Rasana tak kira ngantos ngakan je ongkur dari kepuruna. Nengi mau diggelak ro. Entai lagi. Ane ngocap je. Lamun de tengah je anu ro je labit iko. Ula anika langker banyak giai mangken. Sengak ge ongkur. Torain ke paseraan sing ngucap abid keluh kini kemon mate pan lenare torain beri tahlilan 3 kali be la ilaha illallah ambu bang tina tengku dak rem kiraan be reaksin do mbak anjir ja tahlilan bagun uduh mangken mun bagian kate mora salah kolhu tak yang kuy njak sambiin ngarang dek remero. Akeni ketahlilan mari karang ben ulama boleh lamba. Coba boleh. Jadi paling tepat lah. Lagi bengok tak ada pengajian dia. Kelurah. Tak ada tahlilan tak mapan je. Sambiin keburu tak ada emangku. Malam selada ya. Ini kan makin kau tak keburu. Lagi hari pada je gajer ya. Daripada nerima kontrak lah. Lagi, daripada seningku akademi. Terkalah sekali. Inna, toro. Gulen yang tak ningku sekali. Bilahi tak ningku guletan. Lesok. Lagi, tengah kadung cinta ngak kenika. Maki kebelia napa guru. Sombong nak anak guru. Kebeli pulsa kan aku ya dukung jadi. Betul kan. Jadi kira mana tahlil gila roh mapan. Depak ga almarhum ni. Jadi gila beda tahlil pas mangken nikah terakhir anikah pengajian. Lagi. Walaupun pengajian panika beni bentukun pengajian anap penyaman tangki anika kun kangkui saling bainga. Benitan kaula tetia guru na panjenengan pon. Panjenengan tak usangan ke guru katan kaula tak berak. Mangkana mun sebagian orang sing anggap tetia guru kan mangkana pas tak ngidingaki. Karena takok tetia guru. Ani kakun kangku ingak maenga antara setong ke setong nah. Karena ten kaula ban panjenengan manusia panika sepata jet lakar loppa malolo. Andi kalopaan salah ben lopa ni saya pada gula ben panjenengan ani kakun kaangkui saleng paenga karena jaipon Allah dalam Al-Qur'an fadzakir inna fa'atiz zikra belain mat paenga mat inna fa'atiz zikra munkiraan ngak mai ngak jadi beda kunana monkeraan beda sen atoro mon beda singi dingaki mat monkeraan tada singi dingaki ni ialah tak usah ari iya bezeki bolan beda semisem ki engko mon merongok kapi billahi toro na kok tak mikirna beun je ari kun saleng bae ngami bola loppa atau mi tepan tak oning jadi ke guru mi bola kalau beni baik ngak geleminga beni kangkui mau menggurui tidak panjenengan tahu sangat ke guru dan kau letak ke murid ke panjenengan jadi ke guru apa boleh urusan berhubungan ben urusan odik ben mate ani ka urusan je penting ongku karena banyak orang semangkin panika lopah pada ke keluarga si ampun mate lopah abe je bekal mati nika lopah mangken panika mangkana kau duwe baenga mangkana jana Allah dalam Al-Qur'an sayadzakaru mayyahsha mon orang secet lakar ecetak ben Allah ibadah dia orang takok de keajunan epon Allah ibadah dia orang istimewa mesti endek keperingatan ya tajannabu hal asqa mungkin cet orang gini keban Allah ibadah dia orang secelaka terutama pagi celaka di alam akhirat orang jiria mesti mon beri peringatan mesti tanda mesti nyimpang ini kakun saling paenga nikah benika angkui main rukuruan ben moret punten ini urusan apa nih urusan berhubungan ben acara malam mangken panikah
Ini para tantretan. Walaupun saya beri pengajian banika lebih maba ketimbang saya merengaki. Thank you. Dan kula nika semakin cetak pati sehat boleh. Nika ki buru mari akerek kula mari kesek. Japo penyakit napa guru cikungunya napa. Lo cupas nih mau ngoronyo kapi. Dan kula ngocak ke bini gila lek. Engko sagian kapi lek. Dan kula. Nang bini tajang ngocak sekali. Dan gula mi pahitaria kita ore kesek kakak nami sani kakak nama ganantan ya latin nih kau ngara di budin letak nyaman lagi tak nyaman apa pelengan ani pelengan terus makin ki pas gula ngocak gini letak kelar gula gak pelengan dot mararale kau kesek kaki le kita ore jana nih kerek gula pas kantor ini tepan tak pati nyaman makin lagi ini kau ojong tapi ojong jelek dan gula. Ini para tantretan setan gula amul jeki dari pentingnya peringatan. Moga-moga bedakuna amin Allahumma. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekadi makan jeng Nabi ampuna bekta dan gula ban para panjenengan zat aja dari alam sepeteng nuju alam setera, dari alam kebutuhan nuju alam pangauningan kalaban badan dinul Islam. Atau peraturan-peraturan udi secara Islam hadirin hadirat para undangan sebutan gula amul jeki sakoni sawas karena mi bola lopa jan segala dan gula mi bola bisa mainga para tantretan setan gula amul jeki dan gula ban panjenengan sering melupakan deka keluarga si ampon mangkat deka ajunan epon Allah gula ban panjenengan tak mau tahu apa keadaannya. Benten kula ban panjenengan tak pernah diberi kabar oleh sebedanan yang kuburan. Thank you. Anika malam mangken banika Bapak Haji Ali sekeluarga panika akhirem kapungaan bunga sebeda dalam kubur panika. Jelas pun. Thank you. Andai kata cek saking ngapas oning kakabedana keluarga sebedana neng ikopur gula ban panjenengan yak tenah acara panika benikun acarakeun sebuh beningan toskeun lem Jumat beningan toskeun tahunan tapeh acara kangku ngiremaki dek ka keluarga siampun depak kalam kopur anikah ebele ngajen ongku mon parloh sebenare. Apa? Karena caipon kanjeng Nabi mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharik al mutaqawwith orang mayit sebedana di alam kubur akatia almarhumah Hajah Kasuma banika tor keluarga dan gulaban panjenengan siampun depak dalam kubur anika kedudukannya persis pada ben orang karem neng itengah zager al mutaqawwis selalu minta tolong mun karem mun andi masalah neng itera gula ben panjenengan miki bisa minta tolong ben cepet bedese nolong bendenan mangkana ben kanjeng Nabi nika pentingaki mayit panika pada ben orang karem nengi tengah sakere orang karem nengi tengah sakere panika malarat orang seoni ngejek mun keni ke tepan karem nani ke guru kan mangkana banyak orang panika kalau paen dek ke keluarga sebedana nengi alam kubur karena orang sebedana alam kubur pada ben karem nengi tengah sakere mun takku ongku malarat sita temua ben pertolongan al mutaqawwis selaku minta tolong meloloh tak buambu tolong kirimin kojong kirimin kona saben hari saben malam minta kiriman reng tua gula ban panjenengan sebede kopur tangki pada ban reng karem rola al mutaqawwis gula ban panjenengan terlena kalaban kabadaan senaneng itunya tunya setina aki sareng reng tua tegel setina aki sareng reng tua tak engak sing ngiremen ada ke reng tua sementara reng tua watu-watan saben bekto minta kiriman dek keten gula ban berapa jenengan satu aja angkana ce ontong ah debuna Haji Zinal gelak
Bapak Haji Zainal banika cek ontong ketika beda orang mati neneng ikopuran neneng katibi neneng ikopuran neneng ikopuran ni kamage pona bolong neneng katibi mangkana beda setong sahabat manabi acerita kopuran banika nak molar tapi manabi acerita neraka tak kose apa napa karena neneng ikopuran banika katibian guleban panjenengan mun neneng neraka anika banyak kanjana tamasok tis artis roh aing gigel roh ni kuburan jak kerja jak abring ban amal bang sebang manabi amal bagus guleban panjenengan manabi semate panika lake aropani bini koseratin manabi semate panika ni bini ngalakonin amal bagus selama odi amal panika aropani lake gonteng sabalika manabi panjenengan lakon neneng itunya panika coba manabi kenika lake aropani bini persis malampir tak tahu cik ngapa malampir pokoknya iya coba lah nikah akun tung terus iya mentak tina mentak parjaja mon kok reng parjaja mentak parjaja entaren ini mau temu dewa desa lenar ini pada tahu temu tahu gitu ya Allah ini ring mati nih ini kepada benreng minta tolong japon kanjeng Nabi benar minta tolong melolo emang mangken ni kebunga benih gun reng tua anak benih almarhumah kasuma melolo mangken sebunga reng sepona panjenengan ni bunga kapi mangken mangkena magi pateha kele ben kiai ben Eki ben kiai kele ben ke pasir pon potran ke Gusairi kele ike seke remen banika almarhumah Nyai Kasuma binti Su'id terjukan bengatuan gulaban panjenengan ike remen pateha kepi ani bunga mangken reng tuan gulaban panjenengan nanggi perak aku pak kepi kalangkong teh tak ngojak kalangkong teh tak tahu je ngojak apa je yang ya maksudnya roh 2000 ngana roh sampai do iya kok bosan aja saya bedanan aku jadi saking bisa ngobungin gula mungkin nih talangkong cek tuli bambu gula seneng apa rezeki nak foto kini kak ngaci nggak kini kak jangan saya bedai kopur jangan saya bedai dina jadi David loy lagi mulai gila tapi panjenengan tahu aku saya gula saya datang keluar benembian ambian kita pas kita ada roy dina billahi ya sumpah aku ambian kita ada ni kosong ada apa gula pun datang kengki ambu kon benih ambu naten gula aja dan norok serlok awe pada berdasaro soro biluk candak berak boleh wanang di saro nanti jalan sana ya Allah pas abang kiban Pak Haji Zainal bu mak panjenengan ki ani kas ngula norok serlok eka emak acara ni talebat men bedide jeun pon enjan teti ngara senyerlok gelek ngara tepan buambu nang bebenyior disa aduh kana ambur kana ungkur mun nyerlok dak budin acara ning acara dia serlok benih bantar lenggaleleng walan oleh SMS dari kiai tak langkong Sherlock tepak ngalak puan gila nani laon na pai Sherlock ongku iya debak desa jaga aja lagi aduh abis dongku ni kepon kol sepolo lebat pon timuka almarhumah banika satu jam malam mangken kelakuan bagus elakonin malam mangken banika antren daripada pada ke almarhumah Nyai Kasuma tenglah dapat kan almarhumah Nyai Kasuma satu je banget wadah tasaki kenikah dari keluarga Haji Ali antara ni papunga satu je naban Allah amin Allahumma terjukan banget wana dan gulaban para panjenengan satu je tasaki antara ni papunga sareng ajunan pon Allah pon sagadi itu bisa betan gula sampai yaki orang berlebih nyon seporah anika pun tak pati nyaman pon cetak nika pun ingat sudah rumahku ani kata ko miking jitla are pada tak temu kana mun laku sadu malam la tak temu kabar
Area berarti kencet lah tak pati nyaman lah. Yang leyang. Coba dia kiai. Sama. Ini salah. Enggak doa aja kok. Beda kiai kemarin. Lagi doa seterakhir jan. Nggih. Panjenengan doa apa tepak? Bagus. Lagi. Cok niroen bagian kata emor cok. On bagian kata emora. Ulan la abid acara doa pak ngosok. Bulan lanceng doa pak ngosok. Bian lagi. Taule dan. Tadi pak hosok pak pun karena saya tua aki panika satu aja nah. Lagi pasok mengosok yang bagian kata emora bang oja. Ya mun bagian kata emora. Bening oja amin. Benerna amin ni ke kanon laon. Amin. Amin. Dia jero. Tak usah tambahin ya Allah aja. Amin ya Allah. Tak usah. Jadi amin jadi jadilah paket lengkap. Maksudnya amin. Akhirnya ke isim fi'il amar. Maknana istajib lana ya Allah. Muka-muka sampetan nasarang ngaju dan guste. Dek iya loh. Amin. Lagi tambahin ya Allah boleh. Dek emak. Amin ya Allah. Dek emak. Laju on laon nabi amin. Amin. Minta ke pangeran tahu sawat kuatan je. Ini. Ya sok ngosok. Ada ki pasok ngosok akhir darun pangeran. Amin. Amin bagian kata emore ngaji meloloh. Nggih, pon sekali itu bisa os dengan nikah acara nyibuh. Khusus Bapak Haji Zainal ndak ada Laila masuk di acara. Gila ada buna Haji Zainal urusan Laila jan gehai dan kau le nyanyi Laila mun tepan acara nganika. Mun tak ya kok lekas wa kana beni apa kana. Ada magi laplengan ki tro dia lancang re. Ya mun lada pak ternyambi iman bani Islam. Ada pada tai temu bolan pon sakadi itu bisa os sebutan gula sampai ki kurang berlebih nyon sepora kacongkolangan nyon sepora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.